Madilim alam bakman ang dalahating ko. Wala akong sinta, siya'y kasama ko. Ang hawak niyang tungkol, ang siyang gabay ko. Kanan niyang pagano, silat ang bulan ko. Ang Panginoon ang aking pastol, ginahihirapan akong lubos. All at once he walked beside me, like he'd been there all along. Not a stranger, but a father who can sense when something's wrong. And he answered all my questions, and he understood my fears that somehow vanished now that he was here. Can't you see who walks with you? Can't you hear who speaks your name? Can't you feel something stirring in your heart? How his words ring strong and true, like a once familiar strain. Can the paths we follow from now on be the same? I couldn't bear for him to leave me, so I begged him please to stay, spend the evening, a few moments before he went his way. Then like a host he stood and blessed me, broke the bread and poured the wine. Then I knew there was something there I recognized. Yes, I can see who walks with me. I can hear who speaks my name. I can feel something stirring in my heart. How his words ring strong and true, like a once familiar strain. And I know I'll never be the same. I can see. And from that moment in time, I felt the emptiness subside, and all the wonder of creation shining through. And for the first time in my life, I really looked into his eyes and saw eternity. And suddenly I knew. Yes, I can see who walks with me. I can hear who speaks my name. I can feel something stirring in my heart. How his words still ring strong and true, like a once familiar strain. And I know I'll never be the same. I can see.
can see, I can see. Ride FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Tunay, pure music ang taglay. Magkakaibigan ang inaalay. Patuloy, halika na sa Bright Light Sumama. Isang paniniwala sa Diyos nagtitiwala. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Halika na sa Bright Light Sumama. Isang paniniwala sa Diyos nagtitiwala. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy life, 91.9, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Kaya friends tayo. 91.9, friends tayo. Ingdalan ning sala. Cristo, el Pastor y Dios.
King lagyuning pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, king kapulungan karin Roma. Kapatad, nung miyagong tamo kang Kristo, king kamatayan, akalupaning kayo, pihuta mo namang miyagom kayo, king pangasubli ng mebye. Uling ing taong metena, ikabyus ne king upaya ning kasalanan. Inya, ikayuman, ibilang yun ang metena king kasalanan ing sarili yu. Dapot, mabibye kambening Diyos, kagum ng Heso Kristo, ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Lakaran tayo ing pamaglakbe ning kasalpantayanan, ing dalan ning sala, antimong anak ning sala, ampon talapatutu ning sinubling mebye Ginoo. Pigunaman tayo, ing pangasubli ng mebye Kristo, at akit tayo, ing dalan ning sala, apapaslag ng Kristo karing biyetang. Ing mumunang estasyon, i Jesus, pepakitya kang Mariyang imana. Sa sambanda ka o Kristo at layon pupuryan. Uling ning banal mong krus at pamanyubling mebye, inatbus me ing yato. Pakamalan kong kapatad, ing banal tamong tradisyon sa Sabyana, king i Jesus asinubling mebye, pepakitya king indong birhen. Isan Ignacio ning Loyola, sinulat na king agyang iti eya mababanggit king banal a kasulatan. Dapat yang intindyan ing buri ng sabyan, potang mababanggit king kasulatan, king pepakitya pa karing dakal pang aliwang tawo. Makayak mamu, king uling ing indong birhen, yaing masolong mekirake king kasakitan ning krus. Yamu naman ing mumunang makirake king saya ning pamanyubling mebye. Ngeni, misan pa, king tula ning pamanyubling mebye, damdama na lang Maria king pusuna, ring amanong, babaye, o yan ing anak mo. Minaliwaya itsura ing lupa na at meging makasilo king puti ing imalana. Ene makabalot king sugat ang pondaya ing katawa ng Jesus. Luneta ngalaning Birhen Maria, ing katawa ning anak na a makabalot king kamalan ning pamanyubling mebye. Iting mayap a balita, e yamiyatad kapamilatan ning metong ayanghel, o kaya king pangayakit king metong ayalang laman akutkutan, nune king pamitagpo ding ni Indo. Likwaneng Jesus ing kutkutan, bang ipasyag ing pamagwagina king kamatayan. King kamatayan mo, linupig mo ing kamatayan mi. King pangasubli mong mebye, sibli mo ing biyemi. Ginong Jesus, datang kang maligaya ke kami. Alleluia. O malugod ning igpa, inalilan mong tula ing lungkot ning Juan a Birhen Maria, king pamanyubli ng mebye ning anak mo. Potang daranas kaming lungkot king biyemi, pauli ning kamatayan, kakalulwan, danup ampon keyalan hustisya, ikasana ing maging panibatan ning tulami. King kapamilatan ning sawop ning indong birhen, miras kami naman sana king maligayang kayaryan mo at magkamit king bie alananga. Amen. Ligaya king iba, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo, antimoing sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alanganga. Amen. Ing kaduang estasyon, ing pamanakit da ring alagad, kingalang laman akutkutan. Sa sambanda ka, O Kristo, at layon pupuryan. Ulining banal mong krus at pamanyubling mebye, inatbusme ing yato. Inyami layiyapin at minta kang Pedro, at king metong pang alagad, apakamala ng Jesus, at ngana. Kinwari ang ginuking kutkutan, at emi balo nung nukarinde binili. Inyay Pedro, linwalya, kambena nitang metong pang alagad,
balang munta king kutkutan. Miyagnan lang milayide tang adwa. Dapot itang meto nga alagad, aunan ne, pablasa ang mas masalusuyang mulayi kaya sa hang Pedro. Mumunayang miras king kutkutan. Siniroya at ikit na king kilob ing telang lienso, makabili king gabon. Dapot, eya may laos king kilob. Isimon Pedro, akatukina, karas na, tambiyang may laos kilob ning kutkutan. At ikit na la king gabon ding telang lienso. Antimurin, itang imalan, apena kapda king buntok na. Iti, ere kayabe ring telang lienso, nune makatuklipya at magdili-dili king metong alele. Kanito, itang metong alagad, makaunang miras king kutkutan, linubya naman, ikit na at sinal pantayaya. Ang gaketang penandita ito, era pa atalastas ing sasabyaning kasulatan, king sukating Jesus, subliyang mebye. Dingalagad, minuli na laketa karela, kanita. King kamatayan mo, linupig mo ing kamatayan mi. King pangasublimong mebye, siblimo ing biemi. Ginong Jesus, datang kang maligaya ke kami. Aleluya. O walang hanggang iba, pupuryan, ampon pasalamatan dako, king ganaka, lunos, ampon lugod mo, lalong-lalo na, king pamanyubli ng mebye, ng ginuming Heso Kristo. King kapamilatan da ring kalam, apepakit mo ke kami, ing kabalduga ning biye. Ing atin kami pang panahon para magbayo, at sumulong king pamibiye-biyemi. Sumangid da ring kapag subukan adaranasan mi. Adwan mi, dagdagan mo ing kasalpantayanan mi, king ginuming Heso Kristo, asinubling mebye, kalupa ning alagad mong iwan, akaluguran mo. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king banal ay espiritu. Antimo ing sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alananga. Amen. Ingkatlong estasyon, I Jesus pepakitya kang Maria Magdalena. Sasambanda ka, O Kristo, at layon pupuryan. Uli ning banal mong krus at pamanyubling mebye, inatbusme ing yato. I Maria at siyo king luwal, king lele ning kutkutan, manangis ya. Kabang tatangis ya, siniroya at linawe kilubning kutkutan, at ikit na lakarin ding adwang anghel ang makaimalan ang maputi. Makaluklukla ketang pibilyanan king bangke ng Jesus. Ing metong atiyo king kabuntukan, at ing metong naman king katumbanan. Babaye, bakit tatangis ka? Ngarang kinutang kaya. Mekibat ya, uling leko rekeni ing ginuko, at eko balu nung nure dela. Inyang asabi na iti, melikid ya kagulutana, ikit neng makatalakad ka rin i Jesus. Dapot ene akilala, king yapin i Jesus. Babaye, ba't tatangis ka? Nga nang kinutang Jesus kaya, ninuwari ing panintunan mo. Bala ng Maria, ya ing hardenero, inya nga na kaya, nung ika ing midayo kaya, Gino, sabyan murugo kako, nung nume binili at puntalan ke at kuanan. I Jesus nga na kaya, Maria, lepitane at nga na kaya king Hebreo, Raboni, nga nawari mayestruko. Emuko tatagkilan nga ng Jesus kaya, uling eko pa pepaitas papunta king igpa. Bagkus, mako nakat panintunan mula ring kakong kapatad, at sabyan mo karela, king ako, paitas na kong magbalik king igpako at igpayo, king Diyos ko at Diyos yu. Meko yapin i Mariyang tubo Magdala, at belita na karing alagad, ikit ke ing Gino,
at kingya ing pasabi karela kareting bage. King kamatayan mo, linupig mo ing kamatayan mi. King panga sublimong mebye, siblimo ing biemi. Ginong Jesus, datang kang maligaya ke kami. Alleluia. O mapamakalulong igpa, malunusan karing makasalanan, agyamang maralas kaming mikakasala keka, pauli daring kainan mi, malugod mo kami pamuring tatanggapan ampon patawaran, manatili kang malugod ke kami, bistaman e kami mangayin tuliran king lugod mo. King kasaupan ampon alimbawa ng Maria Magdalena, ituro mo kaming lugod keka, king mabilog ming puso, kaladwa, kaisipan ampon sikanan, ban pagdulapanda kang parati, karing mga palyari king biemi. Iti sana ipagkalugmo, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ligaya king iba, ampon king anak, ampon king banal na espiritu. Antimoing sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanganga. Amen. Ingkapat ay estasyon, i Jesus, pepakitya king dalan papunta Emmaus. Sasambanda ka o Kristo at layon pupuryan. Uli ning banal mong krus at pamanyubling mebye, inat busme ing yato. Kanita mo ringaldo ito, ringadwa ka ringalagad ng Jesus, papuntala king metong abaryo, ameyawus Emmaus, hanggang 11 nga kilometro karayo, manibat Jerusalem. Kabang dalan, mi pagsalita lo, tungkol ka rin sa blang bage may nga palyari. Ngeni, kabang mi pagsalita lang makanyan, i Jesus mismo, lepita na laking dalan, at inagapayanan na laking pamaglakad da. Dapot, agyang ikit dane, ere pa akilala di takmuman. Nga na karela, nano ing pisasabyan yung iti kabang lalakad kayo. Tinuk nang la, at malulam lalupo, ing metong karela, i Cleophas, kitang na kayo. Ikayo na sigurong dili uketi Jerusalem, ing makibalo king mga palyari karing mapila na yaldo mga labas. Nanong mga palyari, nga nang kinutang Jesus. Itang sablang mga palyari kang Jesus at tubo Nazaret, ngarang mekibat. Metong yang propetang mekilalang maupaya aking pamagsalitan at dapat, arapaning Diyos at ding sablang tao. Kanito, i Jesus nga nang migsalita karela, kay nayo yata isip, eyo abot panwalan ing sablang tiro ding profeta? Wari mi talaga king ikristo sukat yang dumalan karing antikareting bage, at kaybat milubneking kayang ligaya? At pepalino na lang Jesus ding sablang sitas daring kasulatan ang makapatungkol kayo, magmula kang Moises, angga karing sablang propeta. King kamatayan mo, linupig mo ing kamatayan mi. King pangasublimong bebye, siblimo ing biemi. Ginong Jesus, datang kang maligaya kaya kami. Alleluia. O mayupayang iba, ing ginuming Hesu Kristo, yaing dalan, ampon biemi. Kabang maglakbe kami, keti king yato. Kalupa ding alagad king Emmaus, ibuklat mo lo, ampon palablaban mo lo ring puso mi. Ban aluguran mi lo, ring amano mo. At akilala mi king Jesus, yaing magsalita kaya kami. Ang gaman ngeni, king banala kasulatan. Gawan mo kaming mayap at talpatutu ning mayap a balita mo. At saupan mo kaming daptan, ing tuturo na king biemi. Iti adwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king banal ay espiritu. Antimo ing sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alananga. Amen.
ikalimang estasyon. I Jesus akilalare king pamamirasong tinape. Sa sambanda ka o Kristo at layon pupuryan. Uling ning banal mong krus at pamanyubling mebye inatpusme ing yato. Inyang milalapit na la Emmaus, ing baryo apupuntalanda. Pepaulatan ng Jesus king Bisaya pang sumulong king pamaglakad na. Dapot inatahare ngara. Tuki na kayo pamu kaya kami, mabibengi na at malapit niyang lumbog ingaldo. At sinalangi yaking bale kambera. Inyang kasulong na nalaking lamesa, kinwane ing tinape at pepasalamat ya king Diyos. Kaibat, pemirasone ing tinape at binyene karela. Kanita lamibok latamata at akilalare. Dapot mewalaya king panimanmanda. Ngara kanita king metong at metong. Elabalamu mikakaluko ring puso karing saluta. Inyang makipagsalita yake kata kabang dalan at palino na lake kata ring kasulatan. Linakad la kanita mo rin at migbalik la Jerusalem. Disnanda lang makatipon ka rin ding labing metong, ampon ding aliwara pang kayabe, ame malita karela. Wa tutupin, ingginu sinubliyang mebye at pepakit ne kang Simon. Ila naman kanita, kwinentura nung nano ing me palyari kabang dalan, at nung makanano reng akilala, king pamamirasong tinape. Ing kamatayan mo, linupig mo ing kamatayan mi, king pangasubli mong mebye, sibli mo ing biyemi, Ginong Jesus, datang kang maligaya kaya kami. Alleluia. O mapamatulang igpa, ing pakamalan mong anak, yaing meging tinape ibat banwa, apag kabyening kaladwami. Ibuklat mula ring matami, banakit mila ring kapatad ming sasala king oras, ampon daranop, at alang kabiyaya nampon kapanintunan, manakit lasana kaya kaming tawong maging kasangkapan, ning lugud ampon ganakamo. Saupan mo kami naman maging tinape, ame piraso ampon mi dake, para karing kaparaming tawo. Dakala pasan ng tawo ring matagkil a puso, ban aluguranda ka, king banal a Eucharistia. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ligaya king ibpa, ampon king anak, ampon king banal a espiritu. Antimoing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanganga. Amen. Ingkanam a estasyon, Jesus, pepakityo karing alagad na, sa sambanda ka o Kristo at layon pupuryan. Ulining banal mong krus at pamanyubling mebye, inatbusme ing yato. Kasalukuyan da pang pisasabyan iting sabla, inyang kabudabud, ing ginumismo, lintoya busalda, at nga na karela, ing kapayapan manatili kaya kayo. May nga takutan lat ginalgal, balara metong yang multu nga kakit da. Dapot nga na karela, bakit maliligalig kayong makanyan? At bakit mag-ari ing pamikakuno karing pusuyo? Lawen yula ring gamat ko ampon bitis, at akit yu king akupin, ala nang aliwa. Tagkilan yu ko at akit yu, ulinging multu alayang laman, ampon butol, antimoing akakit yu kako. Inya asabi na ito karela. Pepakit na la karela ing gamat nat bitis. Ela pamurin makapaniwala. Paulin ing tular at pangamulala. Makagyong makatalakad lang mga tilihan ka rin. Inya nga nang sinabi karela. Atin kayong nanumang pamangan kete? Inapagandeng kapirasong asan adinerang. Tinggap na iti at sakane pengan king durungutanda. King kamatayan mo, linupig mo ing kamatayan mi. King pangasublimong mebye, siblimo ing biemi.
Ginong Jesus, datang kang maligaya kaya kami. Alleluia. O malunusan, ampong tapat mingib pa. Pakaluluan mo kami, karing panahon, amagduda kami, king upaya, ampon ganakamo. At potang manintun kami pang tanda, o mala, ban maniwala. Papanatilyan mo kaming maging malapit pa, king anak mo, at emo pa bren, mikakawani kami kaya. Uling ala kaming agawa, nung makawale kami kaya. Iya ing tanaman na ubas, at ikami ing sangang sukat mamungang bungang manatili. Saupan mo kaming maging talapatutu, karing kapatad mi. Amagkulang kasalpantayanan, ampon kapanayan kang Jesus. Iti adwan mi, king ulinamuring Kristong ginumi. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king banal ay espiritu. Antimo ing sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alananga. Amen. Ing kapitong estasyon, I Jesus, dinina na lang upayang mamatawad kasalanan ding alagad na. Sa sambanda ka, O Kristo, at layon pupuryan. Uling ning banal mong krus at pamanyubling mebye, inatbusme ing yato. I Jesus, nga nakarela, ing kapayapan mantabe kaya kayo. Nung makanano na kung tinubod igpa ko, makanyanda kayo namang tutubod. Kaibat ng asabi iti, pengis nawana nala at nga nakarela, tanggapan ye ing banal ay espiritu. Detang patawaran nyo kasalanan, mi patawaran la. Detang eyo patawaran kasalanan, ela mi patawaran. King kamatayan mo, linupig mo ing kamatayan mi. King pangasubli mong mebye, sibli mo ing biyemi. Kinong Jesus, datang kang maligaya kaya kami. Alleluia. O igpaning sablang kapatawaran, malugod kang manenaya kaya kami, potang darayo kami keka. King kapamilatan daring kasalanan ampon kakulangan mi. Lipat na nita, kalupaning metong atatang king bulagsak ng anak. Makasadya ka naman mamatawad kaya kami, at babalik mo ing mewalaming dangalan. Bilang tune mong anak, turuanan mo kaming mamatawad, karing kapatad ming mikakasala kaya kami, kalupaning pamamatawad mo kaya kami. Ipaganaka mo kaya kami, king kami mipatawaran, nung kami bisang mamatawad. Ibiyeme kaya kami ing espiritu ning kababanlub, baming atanggap ing pamagkulang mi, at mikasikan ang lub kaming manyawad kapatawaran. Ipanigapumi ti keka king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ligaya king iba, ampon king anak, ampon king banala espiritu. Antimo ing sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alanganga. Amen. Ing kawalong estasyon, I Jesus, pepasik na ngane, ing kasalpantayana ng Tomas. Sa sambanda ka, O Kristo, at layon pupuryan. Ulining banal mong krus at pamanyubling bebye, inatbusme ing yato. Ngeni itomas, ameyawus kambal, metong karing labing adwa, ere kayabe, inyang dinatang yay Jesus. Inyang dingaliwang alagad, belitara kayo, ikit miya ing ginu, mekibat ya. Subali mo, nung akit kularing bakas alikwan ding pako karing gamat na, at tagkilan kong gamat ko ing katalandikingana, ku maniwala. Walungaldo kay batnita, kring alagad, pasibayo, at tilo king bale, at itumas kaya berane. Ding pasbul, pakakabatla, dapot I Jesus, dinatangya, at tinalakad busalda. Ing kapayapan manatili kaya kayo nga ng menyabe.
Kay bat, migsalita kang Tomas. Itagkilme keni ing taliri mo, lawan mo, o reni ring gamat ko. Iabot me keni ing gamat mo, at ibili me keni ing katalandigangan ko. Nakam ikakaduda, nune maniwala ka. Itomas, me kibatiya, Ginoo ko at Diyos ko. I Jesus nga na kaya, meniwala ka uling ikit mo ko, nuan laretang bistaman era ko ikit, dapot maniwala la. King kamatayan mo, linupig mo ing kamatayan mi. King pangasublimong mebye, siblimo ing biemi. Ginong Jesus, datang kang maligaya kaya kami. Alleluia. O ibaning sablang upaya, dagdagan mo ing kasalpantayanan mi. Lalong-lalo na karing panahon adaranas kaming kapagsubukan king biemi. At potang alana kaming apanaligan nunemo ikayo. Dinan mo kaming kasalpantayanan, agyang kasindagul mong butol mustasa. Dapot, makapaglipat ka ring bundok ning keyalan kapanayan. Saupan mo kaming mipasyag, king kapanaligan mi king anak mo, ing Ginoo ampon Dios mi. Lalong lumalam sana, ing pamangilalami kayo, bamiyang asoywan ampon aluguran, king kapamilatan daring kapatad mi, amangailangan lingap ampon lugod. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king banal ay espiritu. Antimo ing sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Ing kasyam a estasyon, i Jesus pepakitya king dagat-dagatan ning Galilea. Sasambanda ka, O Kristo, at layon pupuryan. Uling ning banal mong krus at pamanyubling mebye inatbus me ing yato. Pepakityang pasibayo, e Jesus, karing alagad, ketaking pasigan ning dayat malat ning Tiberias. Antikeni, pangapalyari. I Simon Pedro nga nakaring kayabena, lumigo ko. Tuki kami keka, ngara kaya. Meko lapin at sinakeking bangka. Dapot itang kabukas sa ita, elameni kwa nanuman. Inyang saslagne ingaldo, i Jesus at suking pasigan malapit king danum. Dapot ding alagad, erabalu king ya i Jesus. Minawus ya karela, o wanak, atin kayong arakap ayasan? Alapong bitasa, ngarang mekibat, nga nakarela, ibaldugye ing lambatyo king banda ng wanan ning bangka, at atin kayong akwa. Bildugde pining lambat, menikwalang tutong dakal ayasan, inya ere asaka-saka king bangka ing lambat. Ing alagad apakamala ng Jesus nga nakang Pedro, yapin ing Ginoo. Kabud dindam ng Simon Pedro king yapin ing Ginoo, dimput ne ing keyang balabal, at belabal ne king katawana, pablasang kulang namu ing lubas yang lubos, at linundagya king danum. Ding aliwang alagad, sidsadde ing bangka, guguyod de king danum ing lambat amit mong asan, elabi ng marayo king pasigan, atin lamong dinalan ayarda karayo. Inyang mekasaka na laking pasigan, disnandang atin mapilan atinape ka rin, at atin aping mibabaya, ay ating asan na makaderang babona. I Jesus nga nakarela, meko keni magalmusal tamo, metong man karing alagad, alang me ngangas kinutang kaya, nino ika, balura king yapining Ginoo, inya linapit ya i Jesus, kinwane ing tinape, at binyene karela, makanyan mo naman ing depatana king asan. King kamatayan mo, linupig mo ing kamatayan mi. King pangasublimong mebye, siblimo ing biemi,
Ginong Jesus, datang kang maligaya kaya kami. Alleluia. O Diyos ay pami, ingbyemi manaliwaya at mangat mong kabaldugan, nung atin kaming kamalayan king panga at syuna busalmi, ning anak mong i Jesus asinubling mebye. Pagkaluban mo kaming sapat alugod, ampon kasalpantayanan keya, ban akit miyang tatayid ampon manantabe, karing komunidad mi, king dalan ning pamidamayan ampon katuliran. Paramdam mo kaya kami ing panga at syuna, potang balamu mo wari, mamunga ing obra ampon pa magmalasakit mi. O kaya naman, susulong ingge, lipat ning pamagkapilit ming magbayo. Paramdam mong kayabe miya karing pibale-balemi, at pamisulu-sulu na ning pamilyami. Pagkaluban mo kaming ganap a kamalayan, king panga at syuna busalmi, potang mititipon kami king pamanalangin, pamipasyag daring amano na, ampon king Eucharistia, uling kanita kami sisikan ampon sasaya. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ligaya king iba, ampon king anak, ampon king banala espiritu. Antimoing sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanganga. Amen. Ingkapulong estasyon. I Jesus, gewaneng pamuntok ning balayan na i Simon Pedro. Sa sambanda ka o Kristo at layon pupuryan. Uli ning banal mong krus at pamanyubling mebye, inat busme ing yato. Inyang kayari rang mengan, nga nang sinabi kang Pedro, Simon, ay anak ng Juan, kaluguran mo ko, migit king lugod da kaakurete? May kibat yay Simon Pedro, wa Ginu, balo mo kaluguran da ka. I Jesus nga na kaya, pakanan mo la ring bisero kong tupa. Inulit ng sinabing Jesus kayo, Simon, anak ng Juan, kaluguran mo ko? Wa Ginu, nga nang may kibat, balo mo naman kaluguran da ka. I Jesus nga na kaya, pastulan mo la ring tupa ko. Katlungok do, i Jesus nga na, Simon, anak ng Juan, kaluguran mo ko? I Pedro, may lungkot ya, uling Jesus, katlunan ng ukdong kitang kaya. Kaluguran mo ko? Nga nang may kibat kaya, Ginu, balo mo ing sabla-sabla, balo mo ing kaluguran da ka. I Jesus, nga na kaya, pakanan mo lo ring tupa ko. King kamatayan mo, linupig mo ing kamatayan mi. King pangasublimong mebye, siblimo ing biemi. Ginong Jesus, datang kang maligaya kaya kami. Alleluia. O Ginu ampon ibpami, ing lugod a pepakit mo kaya kami, alang kasimpara. Binyeme ing bugtong ay anak mo, ban itimawa na kami, ibat king pamangalipan king kamatayan. Papunta king ligaya ning pamanyobling mebye. Ibuklat mo lo ring puso mi, ban aluguran miya ing kawan mo. Uling bukod king pamagsilbi mi, asokyan mi ing degulan ing kayapan mo ke kami. Ituro mo kaming mitipon, karing aliwa mo pang malililing tupa, ban maging metong nemo ing kawan mo. Potang ikami naman ing malilili, ampon darayo keka. Para lamay Jesus, ing maya papastul, bana kaming kargan, karing pagonang makapasno. At ibalik keka, king mitmong tula, ampon pamagsaya. Itingan adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king banal ay espiritu. Antimo ing sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen.
Ing kalabing metong a estasyon, i Jesus tinubod na laring alagad king mabilog ayato. Sa sambanda ka, O Kristo, at layon pupuryan, Uli ning banal mong krus at pamanyubling mebye, inatbus me ing yato. kanita naman ding labing metong ayalagad mintanala Galilea, ketang bundok-bundukan ka rin, anong nunala papuntan Jesus para makikit kaya. Panakit da kang Jesus, siniklodla king arapana, bistaman ding aliwa ating lapang kapikakunwan. Lepita na lang Jesus at nga nang migsalita karela, ing sablang kayo payan karinbanwa, ampon keti sulip, miyabye kanako. Munta kayo, ulinita, karing sablang bansa, at gawan nyo lang alagad ko. Binyagan nyo la king lagyuning igpa, amponing anak, amponing banal ay espiritu, at ituro nyo lang tupad king sablang inutos ko kaya kayo. Tandanan nyo, kaya beyo ko kapilanman, wa ang gaman king kapupusan ning panahon. King kamatayan mo, linupig mo ing kamatayan mi. King pangasubli mong mebye, sibli mo ing biyemi. Gining Jesus, datang kang maligaya kaya kami. Alleluia. Oig pa ampon ginuning pupol, i Jesus tinubod na laring alagad na, ban iyatadda ing maya pabalita karing sikote ning yato. Nga nang sinabi karela, manalangin kayo king ginuning pupol, gawan mo kaming talapagobra ning mayap abalita, nung nuka rin atin sukal alub, bustan mong itanami ing lugod, nung nuka rin atin kamwa, kapatawaran, nung nuka rin ating kapikakunwan, kasalpantayanan, nung ating karalumduman, sala, at nung ating kalungkutan, tula. Panamdaman mi sana king ikami murin, tutubod na kami karing komunidad mi. Ban maging kasangkapan ning pamipalaganap king mayap abalita, king kapamilatan ning pamibyebiyemi, antimong mayap a Kristiyano. Itiyadwan mi, king uli ng Kristong ginumi. Amen. Ligaya king iba, ampon king anak, ampon king banal na espiritu. Antimoing sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alanganga. Amen. Ing kalabing adwang estasyon, i Jesus, pepaitas siya banwa. Sa sambanda ka, O Kristo, at layon pupuryan. Uli ning banal mong krus at pamanyubling mebye, inatbus me ing yato. Kaybat ng asabiti, mitas siya banwa king akakitda, at ing meto nga biga, pimpanane king panimanmanda. Makatalangala pa banwa, inyang kabudabud, lintola king arapanda, ring adwang lalaking makaimalan maputi. At ngara, deti karela. Lalaking tao Galilea, bakit pakatalakad kayo keti at makatalangaban mo? Itimuring Jesus ay ikit yung mitas banwa king arapan yu. Datang yang pasibayo nung makananuyeng ikit paitas banwa. King kamatayan mo, linupig mo ing kamatayan mi. King pangasubli mong mebye, sibli mo ing biyemi. Ginong Jesus, datang kang maligaya kaya kami. Alleluia. O Diyos sa ibpami, ing ginuming Heso Kristo asinubling mebye, makaluklok ne king dane mong wanan. Pota sanang pilit miyang panintunan karing biga, iarap mo kami king obrang likwana kaya kami keti king yato. Mabiyasa kami sanang kilala, karing kapatad ming mangailangan king kasaupan mi. At potang sosobra kami, lugod kaniting lilipas ayato. Ipaganakamo kaya kami na ing tuneming parasan, yapin ni imbye akayaber ka king banwa. Uling ika ing mababye, ampon mag-ari, kambe ng Heso Kristo, ampon ing banal na espiritu, metong muking panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen.
Ligaya king ikpa, ampon king anak, ampon king banal ay espiritu. Antimo ing sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alananga. Amen. Ing kalabing-atlong estasyon, I Jesus atiyo busal dari Birhen Maria, ampon ding apostol, kabang panayan de ing panyatang ning banal ay espiritu. Sasambanda ka, O Kristo, at layon pupuryan. Uli ning banal mong krus at pamanyubling mebye, inatbusme ing yato. Inyang miras la king syudad, tinaglus lang menik ketang kwarto, king kadwang piso apitutok nanganda. Ati Lucareti di Pedro at i Juan, i Tiago at i Andres, i Felipe at i Tomas, i Bartolome at i Mateo, i Tiagong anak ng Alfeo at i Simon a Zelote, at i Judas a anak ng Tiago. Deti, mititipon lang parati, misasan metong langan king pamanalangin, kambera ding mapilan ababayi, at i Mariang ima ng Jesus, at kambera ding kapatid ng lalaki. King kamatayan mo, linupig mo ing kamatayan mi. King pangasublimong mebye, siblimo ing biyemi. Ginong Jesus, datang kang maligaya kaya kami. Alleluia. O igpang makaramdam king sabla, ding apostol kayantabe ning Birhen Maria, makatipon la ban manalangin para king panyatang na ning banal ay espiritu. I Jesus sinabi na naman, nung ding adwa o atlu ke kayo, makatipon la king lagyuko, karin busalda at syuko. Ituro mo ke kami ing ulaganing maralas a pamanalangin, ban panandaman mi ing pamanantabe ng Jesus king biemi. Ibiyeme ke kami ing banal ay espiritu mo, ban mibayuya ing lupa ning meto yato. Itiyadwan mi king lagyo ng Kristong ginumi. Amen. Ligaya king ipa, ampon king anak, ampon king banal ay espiritu. Antimoing sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alanganga. Amen. Ing kalabing-apat ay estasyon. I Jesus, peparalane ing banal ay espiritu, ibat king ipa. Sasambanda ka, O Kristo, at layon pupuryan. Uli ning banal mong krus at pamanyubling mebye, inatbusme ing yato. Inyang mira singaldo ning Pentecostes, ding apostol, makatipon lo king metong nga lugar. Kabudabud, dimdamda ing balamu, biyong ning masika na angin ibat banwa, at di naguldol ing kabilugan na bale, anong nula pakaluklok. At ikit dalang linto, ring balamu dilang api, at deti, misagsagla, at balang metong karing apostol, mika atinyang metong kareti, king kabuntukan na. Mikatmuan langan king banal ay espiritu, at migmula lang migsalita, karing miyaya liwang lengguwahe, agpang king pigkalub ng upaya karela ning banal ay espiritu. King kamatayan mo, linupig mo ing kamatayan mi. King pangasublimong bebye, siblimo ing biemi. Ginong Jesus, datang kang maligaya kaya kami. Alleluia. Oy paning sala, panibataning sablang mayap akalam. Itubod me ing espiritu mo kaya kami. Kambening upaya ning metong amasikan ayangin. King kapamilataning api ning kabyasnan mo. Ibuklat mo la ring angganan daring kaisipan mi. Ban akit mi, king tutubod mo kami, bilang mabiye kayanib ning katawan ng Kristo. Tagkilan mo la ring dilami, ban midalit kapuryan keko, karing inaayabot ning upaya ming magsalita. Uling nung ene kayago ming espiritu mo,
ikaming anak mo kapilanman, emiya ayangat ing siwala mo. Karing amano ning kapayapan, ni apasyag ing katutuan king i Jesus ya ing Ginoo. Ang mabibie ampon mag-ari kambe mo, ampon ning banala espiritu, metong mo king panga Dios, manggaman king alanganga. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king banal ay espiritu. Antimo ing sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibat king mayap a balita agpangkang San Lucas. Atin mayakit amiyaya liwang palatandanan king Aldo ampon bulan, ampon karing batwin. At ketiking labwad ding bansa mga sakitan lang emunano. Erabalu ing sukat dang daptan, pauli ning alingongo ning dayat malat, ampon ning malimbuyong alun. Ding tawo, mga liping laking galgal ampon takot, king pamanayara king umenang dugpa king yato. Pablasang ding puwersa na ning banwa, mga lisyala king sadyarang dalan. Kanita ya palto ing anak ning tawo, daratang ya babo ning biga, kambening upaya ampon maragul akamalan. Potang deting bage, magmula na lang mga palyari, talakad kayo ampon matna, ampat ing pangakabusyo, milalapit na. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. King kamatayan mo, linupig mo ing kamatayan mi. King pangasubli mong mebye, sibli mo ing biemi. Ginong Jesus, datang kang maligaya kaya kami. Alleluia. O igpaning sablang panahon, pawaga mo kaya kami king antimong anak mo, ing tune kapanayan mi, ya ing kaganapan ning bye, apagkalob ning anak mong i Jesucristo. Iti eya maging kaya kami, nung kami magobra para king migit a makatuliran a pamirakayanan daring galal a manibatan keka. Saupan mo kaming talakad matulid, lalo na potang mimina ing kasalpantayanan mi, king magligtas ng dapat Jesus. Talakaran mila naman sana ring matulid daring aliwa, lalo na retang milalako kapanayan, uling lulupigan na laning kasakitan. Patatagan mo kami ating kasalpantayanan, kapanayan ampon lugod mi. Ibuklat mula ring asbuk mi, ban igulisak ming masikan. Maranatha, Ginong Jesus, ngamiwari, datang naka Ginong Jesus. Katuparan ning bye, ampon kapanaligan mi, itiyadwan mi, king kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taong kayang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pauli ning maulamong ligaya. Ginong Dios, ari ning banwa, Dios ibang mayupaya. Ginoo, anak abugtong Jesucristo. Ginong Dios, kordero ning Dios, anak ning ibba. Ikang milalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Ikang milalako king kasalanan ning yato, tanggapan mo ing dalangin mi. Ikang makaluklok king wana ning igpa, pakaluluwan mo kami. Uling ikang kabud ing kabanal-banalan, ikang bukod Ginoo, ikang bukod kakatas-katasan Jesucristo, kagum ning banal a espiritu, king ligaya ning Dios ibpa. Amen. King lagyo ning igpa, ampon ning anak, ampon ning banal a espiritu. Amen. Alleluia, ay nabuhay naman.
sama. Alleluia. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Your life, your music ang taglay. Magkakaibigan ang inaalay. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Friends tayo. Dintandanan king pamagboto. Mumuna. Ing pamagboto, sagrado yang karapatan, ami pagkalob kaya katamo. Grasya yang ibat, king apong Gino. Kadwa. Alime pamisali ing boto mo. Alime mo naman pamayad utang alub. Katlo, ingulaganan ing konsensya mo, at dalan o 5 dalan, libuya mo, kamuran mo naman. Kapat, istong pirayit me ing sarili mo king pamagboto, aliwa mo ika ing magdusa, nune pati ring anak at apo mo. Kalima, iboto tala ring biyasang mani muna. Aliwa ding puros na mani muna. Kanam, iboto tala ding ating prinsipyo at ding ating takot king apong Gino. Kapito, iboto tala ding ating plataporma at programa. Aliwa ring puros na forma at drama. Kawalo, makasawa laring mangako ng mangako at puros mo salita. Dapat ding dakal gagawan, ilang pilinan. Kasyam, ingi kalimang utos ning apong Gino nga na, eka makamate. Alita laboboto, reng mamatakot, at mangitil king bie. Kapulo, hustong eka migboto, ala kang karapatan magreklamo. Samasan tamong magboto, para king tagumpening balen, at bansa tamo. Dating paganaka, sinulat na lang Reverend Father Eloy Dizon, at pasibayo na lang paganaka ning Pampanga Parish Pastoral Council for Responsible Voting, National Citizens Movement for Free Elections, Social Action Center of Pampanga, ating radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM,
para king daratang ahalalan 2022. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Go live, the music ang taglay. Magkakaibigan ang inaalay. Pagbalin, halika na sa Bright Light Simana. Isang paniniwala sa Diyos nagtitiwala. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Pagbalin, halika na sa Bright Light Sumama. Isang paniniwala sa Diyos nagtitiwala. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy life, 91.9, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Kaya friends tayo. 91.9, friends tayo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. You expired, Jesus, but the source of life gushed forth for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O font of life, unfathomable divine mercy, envelop the whole world, and empty yourself out upon us. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus, as a font of mercy for us, I trust in you. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus, as a font of mercy for us, I trust in you. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus, as a fount of mercy for us, I trust in you. The chaplet of the divine mercy. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord. He was conceived by the power of the Holy Spirit and born of the Virgin Mary. He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended to the dead. On the third day he rose again. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen.
eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on
For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world.
Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ. For the sake
taglay, magkakaibigan ang inaalay. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Friends tayo. King lagyo ning iba, amponing anak, amponing banal a Espiritu. Amen. Ing litanya daring banal. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kami. Santa Maria, induning kapaldanan, panalangin mo kami. Santa Maria, kabulasan ding masakit, panalangin mo kami.
Manalangin tamo. O lubos mayupaya at alananggang mabiya Diyos, alang kapupusan a kabulasan ding talasalpantaya. Paghiramdaman mo ring panalangin mi, para ka ring talasuyong mong masakit. Ipagkalam mo'y mapamakalulong mong saup karela ipaniga pumikya ka. Bad kanita kambening kabulasan dang mibalik, apasalamatan da ka, busal ning banal a kapulungan mo. King kapamilatan ning ginuming i Hesu Kristo, a anak mo, ang mabibiyaan pon magari kambemo king kameto nga ning banal a espiritu. Meto nga Dios, manggaman king alanangga. Amen. Kilayon ning iba, ampon ning anak, ampon ning banal a espiritu. Amen. This is